pamene panyasa voice box mkulu wina akulankhula kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chili ndi ntchito yayikulu yokonzanso chipani chifukwa kuti mbiri ya chipanichi yawonongeka, ndipo anthu amene ametsa chipanichi mpaka pano mu 2025 anena kuti anthu amenewa atule pansi maudindo awo kubwera anthu ena amene angachitenge chipanichi kuchipititsa patsogolo. Akapanda kutero akuti atha kukhala kunja kwa boma ku opposition kosachepera zaka 6. Titere limodzi pano panyasa voice box timve kuti chifukwa chani mkulu ameneyu akulankhula chotere, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Moni amalawi anzanga, ndatulukira ine mfumu yangoni kuchokera ku Ntchewu, chigwa cha Mwansambe, kwa Kayenga, kwa Chiligo, kwa Maluku, kwa Njezama, kwa Joni, ndemidzi yathu imeneyi. Ndikupatsani moni nonse amalawi, ndati ndiyankhepo ziwiri zitatu. Lero pa October 28 pamene tangotha mwezi ndi masiku 12 chilandireni chipulumutso cha dziko la Malawi kuchoka m'manja mwa zifwamba za MCP. Amalawi anzanga, tinayenera kumathokoza Mulungu, tinayenera kumakhala pansi ndi kuthokoza Mulungu poona chachikulu chimene chachitika m'Malawi muno, potichotsera chipsinjo chimene tinali nacho. Pali zinthu ziwiri zitatu zambiri zoyenera kuyamika nazo Mulungu, poona mmene mtsogoleri wathu wabwerera mu nthawi imeneyi yachiwiri kuchoka 2019-2020 atakhala nkudzabweranso pano 2025. Ulendo wa Malawi tuyang'ane ndi chidwi, tuyang'ane mwadiso la uzimu. Ulendowu Profesa Arthur Peter Mutharika sanangobwera yayi. Ulendowu wachitotumidwa ndi Mulungu amene amawayang'ana ndi diso la uzimu, akuona china chilichonse chimene chikuchitika mu trip iyi. Ulendo wa Malawi tigwiritseni ntchito moyenerera, trip iyi tigwiritseni ntchito moyenerera Amalawi. Mulungu ali pakati pathu ndipo akupukuta misozi ya Amalawi, ndipo zazikulu zambiri zikuchitika ndipo zichitika kutsogoloko. Alipo ena amene salifunira dziko lino zabwino, amene akuvutavuta, akuliralira, ena omachita kuoneratonso kuti awawa akuti atsogolera achipani koma opanda phungu, koma ali mkati molankhula, ayi sizili bwino, sizikuyenda, zinayenera kutere, ati kubwera ndi nzeru zochuluka. Pamene munthuyo olophungu alibe, nkumati afuna ulangiza dziko, afuna ulangiza mtsogoleri wa dziko, kumpatsa nzeru. Kodi Mulungu adakaona kuti muli ndi nzeru mesa adakakuyikani inuyo? Zogwetsa ulesi kuti anthu omwewo amene samalifunira zabwino dziko lino ndi amene ali patsogolo kukhala ngati anzeru pa nthawi inoyo, kukhala ngati okoma mtima. Zomaseketsa nkuganizitsa pamene Mulungu walanda odzikuza kupatsa oyenerera. Odzikuza aja akuti akudzikonzekeretsa kuti 2030 akubwereranso mboma. Zomandiseketsa kwambiri, zomandiganizitsa kuti kodi anthufe Mulungu akatichokera nzeru zonsedi zimatha. Mulungu akakuchokera munthu suzindikira kuti Mulungu akuchokera. Pa mphatso zonse amazisiya, ngati mmene adampangira njerekezi atamponya pa dziko pano, anamulanda china chilichonse koma mphatso zake zilipo. Mchimodzimodzi anthu awawa achoka kumenewa ndiona ngati kuti sakuzindikira china chilichonse, angoona ngati china chilichonse chili bwino. Nde anthu ngati amene wawo akumandimvetsa chisoni nkaganizira, nkaona zimene zikuchitika, kuona zimene zikukhalira. Ayi ndithu Mulungu atichokera, wachokera ndithu, sakudziwa chimene akutani akuchita. Ayi ndikukhulira kuti kukhala pansi kuwerenga mawu akhoza kudziwa chimene chachitikira, chimene Mulungu achitira. Sanakayenera sobwera
pagulu nkumanena kuti ife tifuna tikonze zimene zili zoti tinalakwitsa kuti 2030 tibwerere. Pabweza atatsekuka m'maso kudziwa kuti ngati kuli kugwa, ngati chipanicho chagwa, ngati atuka mboma, ndi anthu omwe onse akuyankhulawo kuti afuna akonze, pamene sizingatheke kukonza ndipo sizidzatheka kukonza. Anthu amenewo ndoti basi anadetsa chipanichi. Ngati anthu ana ma 2000 ankangomva kuti chipanichi chinayi choyipa motere yapa pano awo abwera nkuyipitsitsa koyipirato kuti no mwina kutsogoloko nthawi yake kunali zaka 26 ngati kumathamangira 30 ali ku opposition 26 yapapa tiziyembekezera times 2 zaka 60. Ndiye anthu amene akulubwalubwa kuti tifuna tikonze sindikhuweta adzakhala kuti alipo zaka 60 kuyambira panopo. Chidzakhala kuti mwina mwake chipanichi chachoka m'manja mwa zifwamba izi, mwina akutsogola ndi ena. Kutero chimene anakachita kunali kungopanga lishafu onse kuyambira mtsogoleri kabineti yake yonse ndi omwe akuyankhula kuti tifuna tikonzewo. Fanda amene apha chipanichi, amene samuonongetsa mtsogoleri, ndi amene akuyankhula kuti tifuna tikonzewo. Iwo adakhala kuti ali ndi mzimu wachidziwitso, iwo adakangodzisiya pokha ngoti ineyo ndamva kuyankhula kwa anthu ndi ndatula pansi ndachisiya chipanichi kuti ena ayendetse. Chipanichi chidakakhala kiline, chidakatsukika, koma nkhope izizi akakakamira chipanichi ichi ndiye kuti chafera pati, chafera pamene sichidzakhalanso chipani, chitheratu pokhapokha gulu ilili lonse lidzate psiti. Onse amene anayendetsa TPE onse adzathe, pasadzamvekenso dzina la anthu awawo anayendetsa TPE. Tichoke pamenepo tibwere kumbali anthu amene akulubwalubwa. Ena ndi anthu amene amaperekera matope ku MCP kuthandizira kuti profesa asapambane, kumwamuyankhula chipongwe, kumwamulalatira ayi wakalamba wakula chanchani. Pano ali khondikhondi kufuna oneka ngati anzeru atafuna athandize boma. Sitikulola zimenezo, sitikufuna, ndipo tikupempha azitsogoleri onse amene azungulira profesa asalole wina aliyense wa ku UTM. Tidalandira chitonzo, m'magulupu amatithothola, m'magulupu amatitukwana, m'magulupu amatinyoza. Mwamva a UTM aliwo ndi chipani chokhacho chimene chili ndi mphamvu. Profesa ndi wokalamba. Mwamva nde panoponso kuti adzibwera ndi nzeru tinatake sitikufuna, sitikulolanso kuti zichitike zimenezo. Zikoma Malawi.